na, nws lo cov no xwb ntau ntau tug, kuv yuav muab kom tag rau peb saib na. Cov no na, cov no yog cov thauv uas yus tsam qhuav hlob es cov thauv yus sia sia dua twg na, es lawv cov laus lo na. Cov no yog cov xaws ntsais na. Tus no ces yog kuv niam yug kuv muab xuas tes xaws na, cov nyuag hau khais no na. Coj nej mus saib os, cov nyuag ntsais no yog xuas tes xwb os. Thauv na, thauv xuas tes no. Cov no ces, tus no ces tsuam xwb, xuas tshuab tsuam rau xwb, cov no hlab nto tsuam. Ces cov no yog cov yus lo na, yus sia sia siv thauv, nws lo rau hauv qab na. Yus lo no ces yus sia tuaj qab na, cov dua tus lo ces yog cov no. Dhau li ntawm no los lawm kuv mam li coj nej mus saib cov es xuas tes na, xuas tes xaws os. Nws xuas tes xaws mas, kuv muab cov xuas tes xaws na. Cov no, cov no yog cov xuas tes na. Thaum ub ces xuas tes xaws li no na. Thaum peb tseem ua ntxhais nyob ces mam xuas tes xaws cov me nyuam ntsais no, xaws cov nyuam kab no ces lawv hu ua duav tw kab no. Cov no, cov no ces lawv hu ua duav tw kab no. Nyob rau peb thaum ntawd peb tseem xuas tes ua no xwb, ces ua ua tag ces ho ua cov no thiab na, ua ntau ntau tug na. Tus no ces ho ua zes liaj li no na, nws txawv li no na. Thaum peb ua ntxhais nyob es tseem hluas no ces xuas tes xaws cov no na, xaws cov no na, xaws cov duav tw no, cov no lawv hu duav tw zes liaj no na. Cov no duav tw tug zes liaj no na. Tseem tshuav thiab os, tshuav ib tug no thiab os. Cov no, tus no ces nws ho ua txawv li no na. Tus no ces nws duav tw kab no, duav tw kab tab sis mas nws tho loj loj li no. Nws yog xuas tes xaws nrhia zoo no na, ces nws mam li ua cov no tag los mus ces tshuav ib tug qw no thiab, mam li xaws tus qw no thiab na. Xaws tus qw no li no thiab ne, xuas tes mas mam xaws txiav tau ces yus mam xaws li no tiag. Saib li no na, li no ntau kawg li os. Mam xaws ib rau ib rau no, mam xaws cov kab no. Cov no ces yog xuas tes xaws xwb na. Li no, cov no ces nws tag li no lawm. Nws dhau li no los lawm ces kuv coj nej mus saib uas cov ho xuas maiv thiab na, xuas maiv nias na. Cov no ces yog cov no ib yam thaud ces nkees nkees xaws ces nim no ho xuas tshuab thiab na, xuas tshuab nias li no xwb na yom. Xuas tshuab mus ntaus cov qwj no ces ho xuas tshuab kiv li no xwb ces nws ho tsis tshua sab lawm thiab. Ho xuas tshuab kiv xwb mas nyob rau yam lub teb chaws vam meej li ces nws ho ua li no xwb na, nws ua cov qwj no xwb. Nws tsis tau xuas tes no ces kuv ho tsis tshua sab uas cov ua paj ntaub thiab yom. Ces nws thaum nws maiv xuas tes nias cov no lawm xwb. Ces cov me cov loj los nws yeej muaj na, cov me ces nws ua qwj me me, cov loj no ces nws ua ob lub qwj loj loj thiab yom. Ho ib tug ntawm no thiab na, tus no ces ho yog cov plaub lub qwj yom. No cov plaub lub qwj, plaub lub qwj loj loj, xuas tes nias no, xuas maiv nias no tag ces mam ho xuas tes los xaws cov nyuam ntug dawb no na, cov ntug dawb ntug daj no ces yus xuas tes xaws na, yus mam txiav los dhos rau ces yus mam xaws. Peb cov paj ntaub Hmoob no ces nws yeej ua li no xwb yom, li no xwb na. Ces cov no cov plaub lub qwj loj na, cov no yog, ces cov xuas tshuab yom, cov xuas tshuab xais yom. Ces no ces nws ho tas li no lawm yom. Ces kuv, nim no ces peb ho nyiam nyiam thiab na, peb ho nyiam nyiam tawm ces peb ho mus tawm cov no thiab yom. Peb ho mus tawm cov xov no thiab, ho muab cov ntaub tawm no ces teb chaws vam meej li ces peb ho mus tawm cov no thiab. Ntawm no ces yog ib tug ntawd, no yog ib tug ho mus xuas tes tawm no. Tawm no ces ho tsis, nim no ho tsis tshua siab, siv loj loj ib yam thaud ces ho tawm kiag ib tug no ces ho pav kiag ib tug no xwb. Pav kiag ib tug no xwb ces nws ho tsis tag no ua ntau ntau li yav thaud lawm. Tus no kuj zoo nkauj kawg thiab os. Kuj tawg paj thiab os, rau liab mas nws ua no, rau ntsuab mas nws ua no thiab yom. Nws kuj tawg paj zoo nkauj kawg thiab yom. Peb saib tas li no ces ho mus saib tus no thiab. Tus no ces ho ua qwj, tus no ces ho ua qwj li no. Ua qwj no na kuj zoo nkauj kawg thiab os tus no na. Rau ntsuab no mas nws ua li no, rau liab mas nws ua no thiab na. Peb cov paj ntaub tawm no ces yog muaj muaj tswv yim thiab tsis muaj tswv yim ces nws twb tawm tsis tau thiab os. Tus no nws ua qwj txawv li no thiab. Ces saib tag tus no lawm ces ho muab dua ib tug los saib thiab yom. Tus no mas nws ho, tus no nws ho ua qwj plaub lub no yom. Nws ua plaub lub qwj no yom. Zoo nkauj kawg, tawg paj kawg thiab os. Ces nim no ces peb ho mus yuav tej ntaub tej xov no los tawm ces tawm ua tawg paj rhi ces nyiam yam twg los tawm tau tag rau thiab. Kuj zoo nkauj kawg li thiab na. Tawg paj kawg thiab os. Kuj zoo zoo nkauj thiab nyob rau yim no ces peb pheej sia ib tug no vas lawm xwb na. Nws tsis sia ntau ntau lawm yom, nws sia ib tug no xwb yom. Ces peb saib li no yom, kuv coj peb mus saib cov ntiag tsho yom. Cov ntiag tsho thaud na, cov ntiag tsho mas thaum ntej mas yus kuj yuav cov no yom, cov no yog hlab nto na yom, yuav los na, yuav los tis tsho thiab, yuav los tis tsho thiab tab sis mas nws ho yog cov kheej na, nws yog cov kheej ces yuav tau luam no thiab na, tau luam no thiab, ho luam no thiab yom. Nim no mas nws kuj tawm ib co ntiag tsho uas zoo nkauj kawg thiab na. Ho yuav tau luam no los thiab na, yuav luam no los, ces yuav luam no thiab, nws tis ntau ntau lub tsho yom, nws yuav luam no thiab yom. Ces luam no thiab kuj zoo nkauj kawg thiab yom. Yuav luam no thiab, koj los tis yam peb lub tsho na yom, ces yuav tis ib lub txawv ntawm ib tug ntiag thiab yom. Yuav luam no thiab, ho luam ntawm no thiab, ntau kawg na. Yuav cov no thiab, cov no ces yog ntos no na, lawv hu hlab ntos no ces nws ntos ces cov no xuas maiv ntos xwb ces yus kuj nyiam kawg thiab, kuj yuav los tis thiab. Ces cov no mas nws ho yog kheej xwb na yom. Cov no nws kheej ces yus ho tias kheej ces yus kuj ua thiab, ces yus kuj ho tseg nws nyob nws thiab yom. Ces peb saib cov ntos no tag ces kuv coj peb mus saib cov no, ib yam yus xuas tes na, yus xuas tes ua ntiag na, seb cov ntos no nws yuav khaj dua los yog cov xuas tes no yuav khaj dua na. Yom, na kuv tawm no na, cov tawm no yog cov no na, cov xuas tes tawm na, xuas xov tawm na, xuas xov tawm ces yog cov no kuj zoo nkauj kawg thiab os. Ces yus poj niam ces yus hnav ntau ntau yam ces cov ntos los yus yuav, cov tawm los yus tawm thiab os. Saib tas li no na, zoo nkauj tshaj thiab na. Cov no yog cov xuas tes na, No cov xuas tes tawm, tawm tau ob tug na, qab kawg thiab yom. Kuj tawm tag thiab, kuj zoo nkauj kawg li. Cov no yog cov xuas tes tawm na. Cov no cov xuas tes tawm, coj los tis tsho no nws kuj zoo nkauj kawg, cov ntos los nws kuj zoo nkauj kawg, cov xuas tes tawm los nws zoo nkauj kawg. Nyob rau teb chaws no meej ces nws hnav ntau tsav ntau yam na yom. Ces tag li no lawm os. Ub, tsis nco qab, tseem tshuav ib tug lub twm txiav nyob ntawm no thiab yom, tsis nco qab muab rau nej saib. Tshuav ib tug lub twm txiav nyob no thiab na, kuj tawg paj kawg thiab na, tus no puas tau tsis nco qab muab los rau nej saib na. Peb cov hluas thaud no peb mus nquag ua li na, peb mus nquag xuas tes na yom, tab sis nyob rau zaum no ces peb nkees nkees lawm ces peb twb tsis nquag ua tej no li os, tawm cov no los peb nkees nkees tawm thiab na. Peb tawm cov no los peb twb nkees nkees tawm lawm thiab ces zaum no kuv coj nej mus saib kuv cov neej tsho na. Cov neej tsho no mas kuj ntau kawg thiab no. Saib na, no yog neej tsho na, nws kuj zoo nkauj kawg thiab, tawg paj kawg yom. Lub no na, zoo nkauj kawg, tawg paj tshaj thiab. Ua lub no nws ho txawv li no, thiab lub no mas nws ua paj ua tsev tiag li no. Tag lub no lawm kuv mam li muab ib lub los thiab na. Lub no mas nws ho txawv li no thiab na. Zoo nkauj tshaj li. Lub txawv lub, lub no mas nws ua qwj yom, ua qwj ua paj rau hauv yom. Kuj zoo nkauj kawg thiab. No mas nws txawv li no, ua li no. Tag lub no lawm ces mam muab ib lub. Lub no ces dab tsho tsev tiag no na yom, kuj khaj kawg li na. Kuj zoo nkauj thiab, ua tau peb lub thiab. Sij tawm no ces sij hnav cov tawm no xwb na yom. Xuas tes tawm no vim tias nws tawg paj li na yom, hnav mus deb na. Zoo nkauj kawg li os, cov no yog peb cov paj ntaub Hmoob ntag. Lub no thiab na, lub no nws ho txawv li no thiab na. Nws ntau lub, nws muaj qauv ntau, nws ua txawv. Lub zoo li cas los nws kuj zoo muaj tag li os. Lub no ces nws ho ua paj li no thiab na. Zoo nkauj tshaj na. Tag li no lawm ces peb yuav mus saib ib lub tom no na. Lub no nws kuj zoo nkauj thiab os. Lub no nws ua pa thiab os. Ua pa li no thiab na. Cov ntug peb ua li no na, cov ntug peb ua ib leej xiav no rau ces mus cab tus xav ntsuab ntawd ces ua tus ntug liab rau thiab ces nws kuj khab kawg thiab na. Zoo nkauj kawg. Tag li no lawm yom. Mus saib dua ib lub thiab. Lub no ces nws ho ua no thiab, ua sawv tias thiab ua kab rau thiab yom. Zoo nkauj kawg thiab no. Ua ntug li no rau xwb yom. Zoo nkauj kawg li na. Peb pheej nyiam ua cov neej tsho no los tis tsho Hmoob na. Yus yog Hmoob ces yus yuav tau ua cov no los tis rau thiab thiaj li zoo thiab yom. Saib lub no na, lub no nws ho txawv li no na. Nws ua ntug li no thiab os. Nws ua ntug txawv ib yam thiab na. Zoo nkauj kawg thiab na. Saib tas li no yom, peb mus saib dua ib lub thiab. Lub no mas nws kuj tawg paj kawg thiab os. Nws kuj tawg paj zoo nkauj kawg thiab na. Lub no mas ho ua ntsais li no thiab na. Tawg paj kawg li, zoo nkauj li thiab os. Me txhob nphav me. Lub no ua paj li no na. Saib tas lub no lawm ces saib dua ib lub thiab yom. Lub no na, lub no nws ho ua li no yom. Kuj zoo nkauj kawg thiab na, lub no ua nrug nws ho ua ib co liab sib cawm li no na. Khaj kawg li os. Ntau kawg li na, cov neeg tsho no mas yeej txaus tis tsho ntau kawg. Tas rau lub no lawm, lub no kuj haib kawg thiab. Lub no paj no ua ob leeg ntsais no thiab. Kuj zoo nkauj kawg li. Tas li no lawm dab tsho, peb cov neeg tsho thiab peb cov Hmoob tej tsoos tsho ces nws tas li no lawm, nws kuj zoo nkauj kawg thiab yom. Li no xwb os, sib ntsib dua, nyob zoo nej nawb.